Nyob zoo na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv zoo siab los ntsib nej sawv daws thiab yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb siv lub KineMaster ua txuj ci yom, ua txuj ci hauv KineMaster tias peb ua li cas thiaj ua tau lub txuj ci thiab ua tau fas lees hauv na yom. Ces ua ntej kuv yuav qhia no los kuj thov txim rau cov uas lawv ho paub na yom. Kuv qhia rau cov yog tias ho tsis tau paub na ces ho mus saib es ua thiab, xyaum ua thiab ua li cas na yom. Ces ua ntej peb yuav mus ua na yom, peb yuav tsum download lub program KineMaster saum no na yom. Peb download lub saum no los ces peb thiaj ua laib na. Ces mus download tom nyob rau tom kuv Play Store na yom, nws kuj muaj thiab nyob tod, ces mus download tod los. Ces kuv nkag kiag mus no na yom, kuv nkag kiag mus no. Peb nkag kiag pawg no na, ces kuv yuav muab ib qho tso rau nej saib ua ntej na yom, hais tias ua zoo li cas yom. Kuv muab qhov no tso rau nej saib na yom. Nws zoo no xwb na yom. Ces zoo no ces peb los mus ua yom, peb los mus ua. Ces kuv yuav, ua ntej peb mus ua ces peb mus nkag kiag rau lub no na. Peb mus tau nkag kiag rau hauv lub no na. Peb nkag kiag rau lub no. Ces peb mam los nkag rau lub nram qab nram no. Nkag rau lub nram no. Nkag kiag mus lawm hauv. Thaum peb los mus txog no ces nws tsis tau muaj dab tsi os, nws tsuas tawm li no xwb na yom. Ces peb mam li los mus nkag rau lub saum toj saum no na. Thaum peb pib pib mus no peb mus nkag rau saum no. Peb nkag kiag mus lawm hauv ces yuav pom peb cov video los peb cov, peb thaij thaij duab los tej no nyob no yom. Ces peb mus muab peb cov video seb peb tso qhov twg yom, tab sis ntawm kuv li mas kuv tso rau ntawm no na yom, ces kuv yuav nkag mus hauv no, kuv yuav mus muab kuv cov video uas kuv thaij ntawd los na yom. Ces kuv zaj video ces zaj thawj thawj no yom. Kuv nkag kiag pem no, ces kuv, thaum uas koj taum rau video ntawd tag nws yuav tawm los hauv qaib no, ces koj mus rau tus maim thwj saum no, koj mus taum loo saum no tso na, ces thaum koj taum loo lawm no ces nws yuav tawm los no, ces nws thiaj tawm los no yom. Ces thaum pib pib no ces yeej tsis tau muaj dab tsi na, zoo nej pom no yom, nws yeej tsis muaj dab tsi li os. Ces thov txim na yom. Ces thaum tau li no yom, ces nej mam li pais rau ntawm no na. Pais rau ntawm no pais muab cov txuj ci yuav los ua na yom, nkag rau lub ntawm no. Thaum nkag lub no tag lawm ces nej ho mus nkag rau lub puag saum no na yom. Kuv twb khi nej twb pom ne yom. Nkag saum no yom, ces seb yus nej cov txuj ci nej tso rau qhov twg na yom, tab sis ntawm kuv mas kuv tso rau qhov no. Kuv cov kuv download los na yom, ces kuv download coj los tso rau no yom. Nws muaj ntau ntau tom YouTube nej download li cas los tau na yom. Thiaj nkag kiag pais yom. Ces kuv yuav muab lub txuj ci no na yom, lub no, taum kiag rau ces tawm los no na yom. Ces mus taum rau tus maim thwj puag tim ces 10 puag tim no thiab na. Txhua txhua zaus koj tsum taum, koj tsis taum ces nws tsis laib na yom. Koj taum kiag no rau yom, ces nws yuav tawm los no yom. Nws yuav tawm los no ces nws nyob, nws muaj qhov dub dub yom, nws muaj qhov dub dub no yom. Ces koj taum kiag rau nram qab nram no ne yom. Koj taum kiag rau nram qhov ntawm no, kom nws tawm muaj ib qho daj daj ncig ntug sab nraum no no yom. Ces thaum nws tawm no yom, ces koj mam li pais nkag rau lub ntawm no na yom. Koj pais nkag rau lub ntawm no, koj pais nkag lub ntawm no na. Ces koj pais nkag kiag yom, pais nkag kiag no rau ces nws yuav tawm los no yom. Ces koj muab qhov ntawm no txav los tom no, koj muab no swb los tom no ces nws yuav tawm los no. Ces thaum no nws yuav ua kom cov dub dub ntawm ploj yom, koj muab tus no, tus qhov no swb los tom no yom, ces nws ua rau qhov ploj zus ploj zus ploj zus no cov dub dub na yom. Ces ploj los no ces tau lawm yom. Ces koj mam li mus ok rau tus maim thwj saum no yom. Ces nws yuav tawm los no, ces zaum no tau no na yom. Ces zaum no ces peb yuav mus kho yom, mus kho kom zoo na yom. Ces peb ib sab tes tuav sab tom no ne yom. ib sab tes tuav rub mus sab tom no, ib sab tes tuav rub mus sab tom no na yom. Nws muaj ib txoj kab nyob hauv plawv ne yom, ces peb rub ob sab ntawd na. Peb tuav ob sab tes tuav rub li no yom, kom nws ntev ntev na yom, thaum peb txiav los nws thiaj zoo nkauj na yom. Thaum peb ua tau los na yom, ces nws thiaj zoo na. Rub kom ntev ntev no yom. Laib no na yom. Ces peb maj mam swb los no, peb maj mam swb los no, swb los no yom, kom txog rau thaum uas peb yuav muaj lub txuj ci hauv, txog kiag yam no yom. Txog kiag no yom, peb yuav muaj lub txuj ci no los no na yom. Ces tam sim no lub txuj ci tseem tawm ntawm puas yog? Lub txuj ci tseem tawm ntawm no ces peb yuav tau, peb muab txiav los laib no yom, lub txuj ci no. Peb teg nkag kiag no yom. Ces peb mus rau rab txiab saum no ne yom, thiaj pom rab txiab nyob saum no. Thiaj mus rau txiab ces peb nkag kiag rau rab txiab ces nws yuav tawm li no los yom. Ces yog tias koj yuav txiav qhov tom hauv ntej pov tseg no ces koj mus kab saum toj no. Ho yog tias koj yuav txiav qhov tom sab xis no pov tseg no ces koj mus kab hauv qab no na yom, nws twb muaj ntawv, nej twb paub nyeem ntawv ne yom. Ces yog tias koj yuav txiav nruab nrab no ces koj mus kab hauv qab no na yom. Kab no ces txiav nruab nrab tu ob vog ne yom. Ces kuv mus rau qhov txiav ob vog na. Teg qhov no yom. Ces nws yuav tawm los no yom. Nws yuav tawm los no. Ces zaum no yog koj xav lwv ne, muab qhov tom hauv ntej no lwv pov tseg xav yom. Yog tias koj tsis xav yuav no yom, ces koj lwv pov tseg ces koj mus kis rau lub lwv pem no na. Lwv kiag no, ces nws yuav pawv kiag no na. Ces no koj tawv kiag qhov no. Ces muab lub no txav los no ne, txav los kom ze rau hauv sab tes uas qhov nej ua tawm tuaj no yom. Muab ua kom nyiaj me zog no yom. Li no lawm yom. Ces zaum no, laib li no ces nej yuav mus saib sab tom no na. Nej mus saib puag tom qhov kawg uas thaum nej yuav thawb lub txuj ci no na yom. Nej yuav thawb lub txuj ci no. Thaum nej thawb kiag lub txuj ci kawg nkaus no na yom, txog kiag qhov tom no yom. Txog no yom. Txog nej thawb kiag txuj ci kawg kiag no yom, ces nej taum kiag rau no, tus daj daj no na, nej taum kiag rau. Thaum pib mas tiag tiag mas kab no nws tsis muaj na yom. Kab daj daj no nws nyob no ces nej tib taum kiag kom ncaj ncaj rau kab daj daj uas kab uas zoo ib yam lub hnub hauv no na yom. Ces nej taum rau kab nej muab los ntawd yom. Ces zaum no laib no thaum nej taum rau qhov no no lawm no ces nej rov qab pais nkag rau rab txiab saum no. Nkag rab txiab saum no na. Nkag saum no ces zaum no ces kuv txiav sab xis no yom, txiav sab xis tom no tawm, ces mus nkag qhov saum no txiav sab xis tom no tawm pov tseg. Ces kuv yuav nkag rau qhov no yom, ces txiav kiag laib no yom. Yuav txiav kiag laib no. Ces thaum laib no lawm no ces peb yuav mus kho ne yom. Peb yuav mus kho tias peb yuav kho cas thiaj kho tau ne yom. Ces peb rov qab los puag tom hauv paus no na, tom qhov peb pib tom no. Ces ua ntej thaum peb yuav mus kho no no ces peb yuav tsum no, mus nkag no na yom, peb tib taum rau no ib teg dua. Ces nws tawm los no ces peb mus nkag rau tus kab ces tim no na, peb yuav kho na. Tus kab ces tim no, ces nws tsum tawm li no los mas thiaj laib os. Ho yog tias tsis tawm li no los no mas tsis laib na. Yog xws mus tias nws tawm los li no na yom, ces peb tsis xav mas ua tau na. Peb yuav tsum mus rau tus kab ces tim no kom nws tawm los li no, ces kom lub sab tom no nws zoo ib yam li qhov nej pom no thiaj li ua tau na. Ces thaum tau no yom, ces peb maj mam swb, peb maj mam swb no, ces peb sab tes yuav maj mam txav los na. Peb mam tus no swb li no tom no. Swb li no ne yom, ces peb maj mam muab lub no txav caum no thiab. Txav caum yom, muab kom nyuag loj me ntsis li no. Li no yom, ces peb maj mam txav no na. Ces maj mam txav lub no caum sab tes yom. Maj mam txav caum sab tes na. Maj mam txav caum sab tes. Txav no yuav tau ua siab ntev ntev na thiaj ua tau na. Txav li no yom. Mam txav li no peb thiaj ua tau zoo na yom. Txav lawm no yom, mam txav caum no, peb thiaj ua tau na. Mam txav caum no. Peb txav caum no na yom. Mam muab txav caum no. Thaum txog no yom, thaum txog li qhov ntawm no lawm no ces peb muab no rub kiag los no, rub kiag no, rub kiag los no, rub kiag los qhov no yom. Rub kiag los rau qhov no no na. Ces thaum tau li no lawm no ces peb los npas thwm tim no, tim tus maim tim no, los tes li no rau yom, ces tau li no na. Ces peb mus tso rau no na seb nws puas raws li peb siab xav yom. Peb mus tso na seb puas raws li peb siab xav na. Ces thaum txog kiag nws ploj lawm yom. Tab sis peb xav ua kom nws ci tawm plaws kiag hauv tuaj, nws maj mam tawm tuaj ces peb mus nkag no na yom. Peb nkag ntawm no, peb mus nkag lub ntawm no na. Mus nkag rau lub no na, kom ua kom lub fo las ntawd tawm plaws tawm plaws hauv tuaj na yom. Ces peb nkag rau qhov ntawm qab ntawm no, qhov tias fade no na yom. Ces thaum peb ua ces nws maj mam tawm hauv tuaj, yog thaum peb ua no na. Nws maj mam tawm hauv no tuaj li no. Ces yom, ces zaum no tau li no lawm yom. Tau li no lawm ces peb yuav mus ua qhov kom tias kom nws tawg na yom. Thaum es txog no nws tawg kiag na yom, nws muaj qhov tawg kiag peb yuav ua cas thiaj li na, ces peb rov qab mus nkag li qub na. Rov qab mus nkag ntawm lub no dua. Nkag kiag no mus yom. Ces rov mus nkag rau puag saum kawg saum no dua na, ntawm qhov muaj daim video thiab ntawd yom. Nkag kiag saum no ces peb mus saib tias seb cov peb download uas nws muaj cov tawg tawg ntawd na, peb download tau YouTube los na yom. Nyob qhov twg ces peb mus muab los, tab sis kuv li kuv tso ntawm qhov muaj cov dab ntawm no na. Nyob ntawm no yom. Nyob ntawm no na ces nyob rau ces kaum tim no ces kuv muab los yom. Ces nws tawm los li no ne yom. Nws tawm los li no. Ces kuv muab txiav na, kuv mus swb tom no, swb tom no saib seb nws nyob rau qhov twg yom. Swb, muab nws ua kom nws luv luv tso thiaj tsis laj laj swb yom. Li no yom. Li no yom, ces nws twb pom qhov no ne yom. Twb pom nws ua ib co tawg li no los yom. Nws twb yog tawg no yom. Twb pom ne yom. Li teg tau kiag rau no yom. Kom nws tawm kiag kab daj daj yam no ne yom, ces nej mus rau rab txiab saum no. Rau rab txiab rau, ces mus txiav voj tom hauv ntej pov tseg na yom. Txiav voj tom hauv ntej pov tseg. Ces thaum laib no yom, ces nej tuav qhov ntawm no, rub los tom no. Tau lawm, nws twb los txog tom no lawm yom, li no yom. Qhov no yom. Nej tuav no rub los tom no no yom. Ib nyuag rub los no yom. Kom nws tawm no yom ne, ces nws yuav zoo no na. Ces thaum teb tawg kiag los txog qhov no yom, peb rub kom los txog qhov no na, ua kom nws tawm kab daj daj. Li no xwb los tau lawm qhov no yom. Peb tau kiag no rau, peb mus rau rab txiab saum no dua. Ces peb mus txiav, peb mus txiav voj tom no sab tes xis pov tseg na yom, ces txiav qhov no na, mus qhov no na. Txiav kiag, txiav kiag laib no yom. Laib no lawm. Ces zaum no peb muab qhov no tso rau ntawm no. Ces peb mus ua kom nws qhov daim ntaub ntsuab no nws ploj na yom, nws txhob muaj qhov daim ntaub ntsuab na, ces peb taum rau nws na, taum kiag rau uas kab uas ntawm no, taum kiag rau kab no na, kab uas no muaj cov nplaim taws no na. Ces taum kiag rau kom nws tawm ib qho daj daj no yom, ces peb mus nkag rau tus ntsoov yam li tus neeg ntawm no na yom. Peb mus nkag kiag qhov no, ces nws tawm los no ces peb muab qhov no swb los tom no. Peb muab swb no no yom, ces nej twb pom nws cov daim ntaub ntsuab twb pawv zog na yom, twb ploj zog lawm. Ces peb muab ob txog ntawm ob tug neeg no yom, nws muaj txoj xeeb ces peb, nws muaj 50 28 ces koj muab qhov no swb yom. Nws muab swb los tom ntej tom no no yom, ces nws ua rau cov ntawd ploj zuj zus yom ne. Kuv swb nej twb pom ne yom, nws yuav ploj zus ploj zus no yom. Swb li no ces nws yuav ploj zus yom. No yom. Nws yuav ploj no yom, ces tam sim no ploj no tau lawm yom. Tau lawm na li no. Tau lawm yom li no yom. Ces tam sim no yom, peb taum kiag rau nws qhov no dua, ces peb muab qhov no txav los tso kom nyob ze ntawm no ne yom. Kom nyob qhov no kiag. Peb no rub kom loj zog thiaj li thaum nws tawg thiaj li tawg lawm, thiaj tawg lawm nthuav dav dav yom. Qhov no no na, tso li no. Ces peb mus rau lub tim no, qhov mas thwm tim no na, lub tus mas thwj no, teg li no yom. Thaum tau li no lawm na yom. Thaum tau li no lawm ces peb mus nkag rau dua, peb mus rau ntawm qhov qub ntawm no, kom nws teg ploj, kom nws teg tawm plaws hauv tuaj na yom. Kom nws muaj qhov teg tawm plaws hauv tuaj nws mam tuaj tawg na yom. Ok, li no na yom. Ces kuv tso me me rau peb saib tso seb nws zoo cas tso. Nws zoo no na yom, nws tawg kiag no yom. Ces zaum no nej xav ua lub tom no yom, lub txuj ci ua tom no mus na yom, kom nws ua lwm xim na yom, los yog kom zoo yam xim hluav taws na. Ces nej mus nkag rau lub ntawm no na. Nej mus nkag rau lub no, nkag kiag los hauv no ces nws muaj cov xim ntau ntau no, koj lwj xim twg tau, tab sis kuv rau xim hluav taws no na, ces thiaj zoo ib yam lub txuj ci hluav taws yom. Ces zaum no tau no lawm yom, ces tau no lawm yom. Ces yog tias peb ho xav kom nws lub no nws ya ya na yom, los nws uas muaj qhov tias ploj kiag na yom, thaum tua mus txog tom no nws ploj kiag na, thaum txog tom qhov tom kawg nws ploj kiag na yom. Ua thov txim na, ploj kiag na yom, ces peb mus nkag rau tom no na, peb mus nkag rau tom no, nkag kiag tom no yom, ces nws twb ua rau peb saib ua ntej nws tias zoo cas na yom. Yog peb teg lub hauv qab no ces thaum teg mus txog tom no nws twb tsis tau txog nws twb ploj lawm. Li no yom. Nws muaj ntau ntau lub no, peb yuav xaiv lub twg los tau na yom, peb siv lub twg los tau. Tab sis kuv siv kiag lub no xwb los laib na yom. Zoo yam no yom, kuv siv li no yom. Siv no yom. Li no lawm yom, tab sis mas tej zaum kuv tsis siv no, kuv cia li siv kiag nws lub saum no xwb yom. Nws lub saum no kiag xwb. Li no ne yom, sim seb zoo cas. Li no ne yom, ces tam sim no ua tau li no ne yom. Tau li no lawm. Ces nws kuj tsis muaj dab tsi nyuaj thiab ne yom, yog tias yus rau rau siab ua ne yom. Ces kuv tso peb saib zeg seb nws zoo cas. Nws tau li no lawm yom. Ces yog thaum koj yuav mus npas thwv na yom, ces koj mus rau sab tim no. Yog koj yuav mus npas thwv tseg na yom, mus rau lub tim no los laib na. Tej tim no yom. Ces nws muaj ntau ntau cab li no yom. nws muaj ntau ntau lub no yom. Ces koj mus rau peb cab no. Yog koj yuav mus tso rau YouTube no ces nws twb muaj YouTube, muaj Facebook, muaj Google thiab muaj cov no yom. Ces koj mus, koj xav mus tso qhov twg koj tso, tab sis koj mus thwm rau koj xov tooj ces mus rau hauv qhov kuv peb lub maim cab mas kuv muab khij ntawd yom, koj teg no yom. Ces nws muaj cov qhab naj no rau koj na, seb koj toob kas qhab naj twg ces koj mam lwaj cov qhab naj no. Koj mam lwaj tias kuv toob kas qhab naj no no ces no yog qhab naj siab ces nws yuav noj ntau megabyte yom, tab sis yog qhab naj qiv no ces nws yuav noj tsawg megabyte xwb yom. Ces qhov kuv qhia nej ces qhia los no ne, ces los tiav li no xwb yom. Los tiav li no, yog tias leej twg ho ua tsis tau laib no los no ho rov qab comment rau kuv es kuv mam li qhia dua na. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws thiab na yom.